Ciao e te iwi! Ki te kore koe mōhio, kei konei māua ko taku māmā e karore haere ana i te nukuroa o te whenua o Itāria me te kapa haka o Ngāti Rangiwewehi. Ko te kapa haka te take. Hey Mara, to the Trivia Fountain. Trivia? Trivia. Sorry, rua, tahi. Ko ētahi mea mīharo e pā ana ki tēnei tāone, he tino ātaahua ngā whare, he tino tawhito, engari me pono, he āhua paru. Nā reira, kia mataara. I hoko au i tētahi maritoso! Te kore koe mōhio he aha te maritoso, well, haere ki runga i a TikTok. Ooh! He reka. Engari, mōhio koe era buns ki Countdown. Pono, ko te bun me tētahi kirimi. Koira noa iho. He huka o ringa, engari kāre au i te rongo i te tāwara, nā reira. Um, I think he... I think he 76 pea tēnei. Ah, he reka, rawe te experience, engari, you can just make this at home at your whānau. Tērā pea ka hoko i te atu mā. Mātaki mai!